Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala sampai Wa min dzalika anna as-salata tahfadhu 'ala al-musalli a'dha as-sujud ay a'dha as-sujudi minan nar. Wa jaa'a an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu fi haditsin tawil anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wa yudrabu as-siratu baina dhahranai jahannam. Jadi dikatakan di antara keutamaan salat, kan kita beberapa minggu ini masih aja berbicara tentang salat. Karena kita jangan bicara salat lah. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah, ini kita bicara salatnya lah. Sedangkan rangkaian menuju salat itu kan banyak. Ada hadis diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah, ujar Nabi, inna ahadakum idza tawaddaa fa ahsanal wudu thumma atal masjid la yanhazuhu illa shalah lam yakhtu khutwatan illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla biha darajatan wa hatta anhu biha khati'atan hatta yadkhulal masjid. Orang apabila ini kita kan akan bicara tentang salat kelak. Berarti kan kita ke masjid nih bakal sembahyang. Jangan bicara salatnya dulu. Ketika kita berada di rumah, lalu kan di rumah itu berwudu kita. Makanya kalau bisa berwudu itu mulai rumah. Kecuali di tengah jalan batal baru kita berwudu di masjid. Kalau memang bisa berwudu di rumah, di rumah. Ujar Nabi, barang siapa yang berwudu lalu inya memperbaiki wudunya, inya menyempurnakan segala sunnah-sunnah wudu. Jaka muntung inya berkumur di hidung, inya dimasukkannya banyu ke hidung lalu dikeluarkannya lagi. Karena telinga inya basuh. Semua ini kan sunnah hukumnya. Nah itu inya perhatikan baik-baik. Tangan dilewatakannya pada siku. Nang muha bujur-bujur liput nyembasuh muha. Nang akhirnya karena dalam fikih disebut al-ghurul muhajjalun. Karena di situ Nabi meminandui umat. Cahaya itu bersinar. Nah apabila orang berwudu bagus, lalu kemudian setelah berwudunya menuju ke masjid. Sebelum kita masuk menuju masjidnya, kita baca hadis sebuting lagi. Ujar Nabi, ini kita putus hadisnya lah, untuk kemudian ulun akan jelaskan tentang wudunya dulu. Ujar Nabi, man tawaddo'a famat madha wastansyaqa kharajat khotoyahu min fihi wa anfi. Apabila orang berwudu lalu memasukkan banyu ke muntung beku kumur, buang. Masukkan ke muntung atau bisa dengan dua cara, selajur beku kumur, selajur juga itu dimasukkan ke hidung. Paham lah? Inya bisa sendiri dimasukkan ke muntung, bisa juga langsung dengan air itu muntung menghirup, hidung menyedot. Intinya nyebek kumur dan memasukkan ke hidung. Lalu dikeluarkannya air itu. Maka bersamaan dengan keluarnya air itu maka guguran dosa-dosa dari muntung dan hidungnya. Jadi ketika kita berbicara tentang ini wudu, bicara masalah aspek kesehatan itu urusan sekian. Nah, atau mulut jadi bersih, hidung jadi bersih, itu urusannya. Tapi yang jelas begitu kita berwudu maka keluaran dosa itu dari muntung. Maka muntung kita maaf menjadi ulun pribadi dulu banyak dosa di muntung. Maka ini membersihkan. Begitu juga hidung. Lalu kemudian ujar Nabi, fa idza ghassala wajhah, apabila dia basuh wajah, nah masuk kita ke rukun. Dia basuh wajah. Kharajat khotoyahu min wajhihi hatta yakhruja min tahti asfari ainai. Maka akan gugur dosa dari wajahnya sampai jaka bahasa kita dosa itu ikut menetes di tetesan bulu mata nih nah. Kan banyu menetes dari bulu mata nih, saking dosa-dosa itu liput sampai sekecil bulu mata nih, andai dosa nah ada di sini gugurnya. Gugur. Berarti di muntung suci sudah, hidung bersih, wajah bersih. Lalu kemudian fa idza ghassala yadayhi kharajat khotoyahu min yadayhi idza
kharajat khotoyahu min yadayhi. Apabila inya basuh tangannya pulang, basuh tangannya, maka keluaran pulang dosa-dosa di tangan. Ini sudah nah dosa keluaran. Lalu kemudian fa idza masaha bi ra'sihi kharajat khotoyahu min ra'si hatta takhruja min udhunai. Ketika inya sapu kepalanya beda lah. Kalau tangan tuh dibasuh, kalau rambut tuh cukup disapu. Kita sapu ini rambut, tasarahnya di bagian mana, ketakutan jambul rusak. Sebelah sini kan, sebelah rambut aja di anu banyu sedikit. Maka dengan inya membasuh kepalanya, afdolnya mengikuti sunnah kita Syafi'i ini menjadi syarat di dalam mazhab Malik, yaitu berwudu itu ambil banyu dianukan ke seluruh kepala. Karena caranya bisa terus seperti ini 3 kali baru atau seperti ini terus ke telinga, tapi seluruh kepala dibasuh. Maka dosa dari kepala guguran sampai dosa yang di telinga pun ikut terjatuh. Nah, muntung wadah dosa, di mata memang wadah dosa. Kita basuh semuanya ini. Kemudian telinga wadah dosa juga, ada macam-macam didengar. Lalu kemudian ujar Nabi, tangan sudah juga bersih. Fa idza ghassala rijlaihi kharajat khotoyahu min rijlaihi hatta takhruja min tahti adfari rijlaihi. Apabila inya membasuh batis pula, maka dosanya pun jatuh guguran dari kakinya itu sampai keluar dari sela-sela kuku. Itu kalau kita umpamakan, apabila ada kotoran di bawah kuku, itu kotoran yang paling ngalih keluar bahasanya. Pokoknya tidak ada yang tersisa dosa di situ. Sehingga kalau kita bicara dosa dengan izin Allah, saking judulnya ini adalah umat ini adalah ummatun marhumah, umat yang disayangi Tuhan. Ini umat Nabi Muhammad kada kegampangan, disayangi Allah Ta'ala, dipintang baudu aja digugurkan dosa-dosanya. Han saking Allah tuh hendak membersihkan umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Nah, tuntung baudu bujurinya baudu berdoa bulangnya. Doa udu. Belum lagi punya sembahyang sunnah udu. Ini pahala terus. Jaka ibarat orang nang pintar berinvestasi, pintar berusaha, andai inya tahu setiap detik tuh jadi duit terus, dijadikan duit. Ini rangkaian udu nih, pahala terus nih. Ini pahala lain, dosa gugur lain. Jadi satu gawi dua anu gitu nah. Di sisi lain pahala bertambah, di sisi yang lain dosa guguran. Coba. Ya Allah. Nah, lalu nyatulak ke masjid tadi sambungan hadis yang tadi kita bulik. Lalu ujar Nabi setelah inya memperbaiki udunya, lalu nyatulak ke masjid. Dan inya memang tulak ke masjid itu tujuannya apa? Memang hendak sembahyang. Ke masjid tulak, tapi sembahyang. Ini ada juga tulak ke masjid maraton misalnya. Karena masjid itu luas, kulilingnya di situ. Jogging. Atau apa? Apakah nang kada ada kaitan dengan sembahyang? Maka perginya inya ke masjid itu, jangan batis ini kan melangkah bergantian. Kalau kanan kiri kan kada mungkin berjalan tuh berangkat biimbai. Mungkin lah kada mungkin. Mun berangkat biimbai mumun benar ya. Itulah mumun. Ada bahari pelem mumun. Pelem Haji Mandra bahari. Dah kalau bahari pocong mumun. Amun pocong batis biimbai, amun kita di kan berjalan batis kanan kiri. Nah, batis sebuting melangkah batis kanan, derajat secara otomatis Allah naikkan. Kita tuh diisi derajat tuh dinaikkan Allah Ta'ala dengan kaki melangkah selangkah deh. Karena batis sebuting lagi meimbangi, batis kiri pulang maju, maka guguran dosa. Batis kanan melangkah naik derajat, batis kiri maju gugur dosa. Seberapa langkah menuju ke masjid? Ini lain lagi nang masalah wudu tuh wudu juga. Ini memang berjalannya aja. Coba. La ilaha illallah.
Nah baru kita bicara sembahyang tadi. Itu baru pahala sembahyang berjalan menuju masjid. Belum lagi masuk masjid batis kanan itu pahala sendiri karena mengikuti Nabi. Belum lagi masuk masjid tahiyatul masjid itu pahala tahiyatul masjid lain lagi. Belum lagi inya duduk di masjid itu beiktikaf pahala iktikaf lain lagi. Menyamannya nang kayak itu. Jaka ibarat orang tuh lah. Mungkin nang kayak pohon nyur. Batang kawa dijual. Daun kawa dijual. Apa anu daun tuh apa ngarinya? Tulangnya daun tuh. Lidinya kawa dijual. Buahnya kawa dijual. Banyunya kawa dijual. Serabutnya kawa dijual. Batoknya kawa dijual. Hah? Jadi semua gawian kita ini kadang-kadang bernilai semua tiap apa masing-masing jaka bahasa orang ini per part tuh nah. Tiap apa bahasa kita tuh tiap komponennya tuh ada nilai sendiri. Etikaf, cobalah kita bicara etikaf. Ujar Nabi man i'takafa yauman ibtigha'a wajhillah ba'adallahu bainahu wa bainan nari thalatha qanadik. Ujar Nabi apabila orang tuh beetikaf sehari aja beetikafnya, maka Allah akan jauhkan inya dari neraka sejauh 3 jurang. Kondak itu kan asalnya paret, cuma mun paret itu terlalu halus, ini jurang. Kenapa kita padahkan jurang? Kita lihat karena ujar Nabi ini inya, nah ini inya misalnya. Di situ ada neraka, inya dengan neraka ini terpisah jarak 3 jurang. Kalau antara Samarinda kota dengan Samarinda seberang, ini kan tahalat 1 sungai aja. Ini anggap ada 3 sungai, tiga jejer sungai. Sungai, tanah dulu sedikit, sungai lagi, tanah lagi, sungai lagi, 3 tantang, tiga lapis. Nah setiap jurangnya, setiap sungai kalau bahasa kita, tiap jurang itu lebarnya ab'adu minal khafiqain, lebih jauh daripada timur dan barat. Itu beiktikaf sehari, dijauhkan dari neraka sejauh 3 jurang. 1 jurangnya jauh pada timur barat, itu hanya keutamaan iktikaf pulang. Subhanallah, dipikir-pikir nih lah, subhanallah. Cuma ini akhirnya iman nang maolah kita itu terus bersemangat melakukan kebaikan meskipun belum melihat balasan. Karenanya yakin meskipun itu balasan kada diharap, balasan itu pasti ada. Beda di dunia, bagawi di dunia mengharap balasan kadang bisa kada ada. Maaf. Ada kalau orang nang biasanya maaf nih lah, misalnya proyek jalan apa mana Hendri ada misalnya ada orang proyek jalan, siapa orang paham proyeknya? Setting bener yang paham nih. Ini malam nih lengkap ada Ustadz Ping, ada Abu Yasuryani mulai gambut, Guru Suryani lah, mulai gambut kan lah. Gambut ke Banjar kah? Mulai gambut Siti. Buaya kuning. Anu apanya? Buaya kuning bilangnya. Oke itu. Buaya kuning. Jadi amun di Banjar Sidin ini disebut Buya Suryani. Cuma terkadang disebut orang Jawa Buya kuning. Membacanya jangan kelajuan. Amun Buya kuning baca kalajuan tersambat buaya kuning. Ini Buya Sarwani mulai gambut. Pas Sidin datang ke Samarinda berziarah ke Samarinda, doakan mudahan sehat panjang umur. Mudah-mudahan selalu diberkahi oleh Allah Taala. Amin. Sampai mana tadi? Gara-gara Ustadz Ping nih. Lengkap Guru Sirat pakai baju anu belang krim. Jadi di malam ini di muka model kayak spidol kita. Rame. Tinggi. Habib Fitrah biru, ulun krim, Guru Darmawi habang, ungu, rame gini anu dunia nih, anu apa jarang apa tapi kesimpulannya wallahi ma hadzal wujud illa musyiran lil ma'bud. Biar kuning kah, biar pink kah, biar biru kah, biar ungu kah, biar putih kah, itu sambatannya aja. Nang ianya kain juga beratan. Nang ianya kain juga beratan.
Jadinya zahir fi kulli syai. Ya kan? Apa? Wallahi ma hadzal wujud illa musyiran lil ma'bud wa kun wana, ya kah? Fakum wanadi ya wadud ya zahiran fi kulli syai. Oh ya, fakum wanadi ya wadud. Maka ayo ya wadud ya Allah, ya Allah. Ya wadud ya zahiran fi kulli syai. Wahai yang nampak pada segala sesuatu. Bukan khafi, zahir. Zahirun binurihi. Apa? Wallahi ma hadzal wujud illa musyir lil ma'bud. Jadi ini wallahi ma hadzal wujud, demi Allah tidaklah wujud ini, alam semesta ini berarti wujud ini yang masih wallah tanah yang dimaksud di sini, illa musyirun lil ma'bud, terkecuali inya menjadi apa bahasa kita, menjadi pemberi isyarat, petunjuk untuk menunjukkan kepada nang disembah itu. Jadi makhluk ini sebenarnya adalah petunjuk Tuhan yang menunjukkan makhluk itu kepada Tuhan. Jadi apa aja nang dilihat, kalau orang bisa memandang, maka apa nang dilihatnya itu kada akan melupakannya dari Tuhan. Kenapa inya kada lupa? Karena pada akhirnya inya sadari fakum wanadi ya wadud ya zahiran fi kulli syai. Karena apa aja nang dilihat zahir, nampak dalam pandangannya, kita kada mengatakan Tuhan bertempat, tetapi setiap inya melihat itu inya kada bisa lupa dari Tuhan. Inya kada bisa lepas dari Tuhan. Karena sesuatu itu ada yang ujar Imam Ibnu Athaillah, al-kaunu kulluhu zulmah innama anarahu zuhurul haqqi fihi. Alam semesta ini pada dasarnya hakikatnya adalah gelap. Gelap itu maksud zulmah itu gelap itu artinya tidak ada. Wal muradu bidzulmati al adam. Yang dimaksud dengan gelap itu tidak ada. Berarti alam ini kada ada sebenarnya. Innama anarahu ujar sebagian ulama, hanya saja itu alam itu gelap menjadi terang, anarahu zuhurul haq, dengan zahirnya yang hak tadi. Lalu terang. Lalu maksud anarahu ujar ulama aujadahu. Lalu adalah itu yang mengadakannya apa? Zuhurul haq, dengan zuhurnya hak tadi. Begitu hak itu zuhur, nampak, maka nang kada ada itu jadi ada. Lalu ulama kemudian ada yang mentafsirkan yang dimaksud dengan zuhurul haq itu adalah wujudun Nabi SAW. Yang dimaksud dengan zuhurul haq adalah adanya Nabi. Maka dengan adanya Nabi ada alam semesta ini gitu. Maka sekurang-kurangnya kalau masih ngalih inya memahami iya zahiran fi kulli syai, katakanlah yang zahir itu biar Nabi aja, ada Bapak. Lalu ingat ingat bahwa setiap melihat sesuatunya mesti ingat lawan Nabi. Karena sesuatu ini ada berkat Nabi. Minimal dengan melihat segala sesuatu Nabi nang inya ingat. Bila inya ingat lawan Nabi, jelas inya ingat lawan Tuhan. Kada bisa kada ingat lawan Tuhan. Nah, karena di hadis ini kalau tidak salah di bab ini di bagian akhir kita akan lihat karena bagaimana Allah bertajalli di hari kiamat. Tajallinya apa? Binurihil azim. Nah, apa nih yang maksud dengan nurnya, cahayanya yang agung itu? Kita bahas dengan izin Allah. Jadi jangan disalahpahami ini. Jadi ya subhanallah, warna ini hanya sekedar nang iyanya adalah ya kain. Warna boleh berbeda, nama boleh berbeda. Warna berbeda, nama berbeda, tapi orang memandang hakikat itu kain. Namanya nih gamis. Ini apa nih? Koko. Ini koko. Nang pink nih tadi koko. Nang ini gamis. Gamis. Nang dipakai Buya Suryani itu apa? Itu jubah. Jubah itu. Jubah, koko, gamis. Nah,
Tapi sebenarnya itu nama. Yang membedakan tuh belahannya, belah di tengah ngarannya jubaham. Pagat sepanggal koko. Kada pagat, kada panggal terus ke bawah gamis. Jangan dijahit ampar ke meja, taplak nanya. Jaka taplak tuh andak di muka lawang, sambat orang gorden nanya. Jadi hanya nama saja. Diletakkan di mana-mana berbeda nama sesuai menyesuaikan tempat. Tapi menurut orang memandang hakikatnya nyambat kain kada salahnya. Ala kulli hal itu kada anu yang iyanya yang kita masalah udah. Tadi bebulik ke masalah apa tadi? Masalah nang proyek tadi. Proyek tadi maksud ulun kenapa membahas proyek? Karena ada orang yang rela menggawi jalan padahal inya belum dibayar. Ya kasebeng. Bahan siapa inya lah? Bahan inya nang begawi anak buahnya. Nang menggawi anak buahnya, nang menggawi anak buahnya, inya nang mau upah. Bahan inya nyiapakan. Modal inya modal. Kebila dibayar, mungkin tahun depannya dibayar. Ya kan Sebeng? Bahkan ada kalau kada selalu mendengar ngaran proyek itu bayarnya tuh apa istilahnya tahun jamak kabarnya. Artinya anggaran tahun ini dibayar, karena tahun mukanya dibayar lagi dicicil. Ada kadang gitu? Ada. Kenapa orang wani begawi ini kada dibayar? Karena yakin suatu saat bakal dibayar juga. Jadi ketika hari ininya menggawi tanpa ada duit 1% pun, ini yakin keyakinannya bahwa ini akan dapat, itu mau olehnya begawi dengan lapang. Tenang aja nya, ndak bakal dibayar juga. Tapi faktanya terjadi kadang-kadang orang menggawi kada dibayar ada juga. Mungkin kada baca cari jadi Kolombia situ mungkin di orang begawi proyek kada dibayari adalah ada tahambur kesian gawian orang kada dibayar. Berarti kejadian ini adalah sampai berulang kada kejadian tuh berulang. Tapi kenapa nang lain masih wani? Karena harapan dan keyakinan dibayar tuh ada. Nah ini Allah ketika hamba menggawi sesuatu Allah tuh pasti bayar. Karena Allah berjanji itu. Bila Allah tuh berjanji hendak memberikan balasan orang berbuat baik, kada bisa kada dibayar Tuhan. May ya'mal mithqala dzarratin khairan kada dibayar Tuhan, bakal dibayar. Dan janji Allah itu pasti Allah tepati. Tinggal keyakinan kita. Makanya setiap celah-celah kebaikan jangan ditinggal meskipun kita kada melihat apa balasannya. Dan jangan juga terlalu berharap balasannya harus di dunia, kada mesti juga. Atau misalnya seorang bersedekah, balasannya pasti 10 kali lipat berupa duit, kada tentu juga pangkah itu. Bisa juga balasannya itu adalah tadinya sebujurnya kita bakal ditetapkan garing, tapi Allah hindarkan penyakit dari kita. Seandainya seorang bersedekah 1 juta, harus yang kullu hasanatin bi asyri amsalihah, harus nang 1 banding 10. Berarti kalau 1 juta balasannya berapa? 10 juta aja. Tapi ternyata dengan kita bersedekah, apa? Sedekah itu menolak bala kada? Menolak bala. Dikatakan badiru bisadaqah fa innal bala la yatakhattaha. Sungsungi bersedekah karena bala itu kada akan melangkahi sedekah. Artinya sedekah itu akan menghalau bala. Sekalinya ada penyakit hendak turun kayaknya dengan sebab ini bersedekah hilang penyakit tadi. Padahal penyakit itu berat, andai kata terjadi maka biaya pengobatannya kada mati 100 juta kalau. Maka berarti kalau kita sadari lebih dahsyat dan Allah tetap kita sehat nih nah. Kada garing nah. Jakanya garing berapa operasinya? Berapa terapinya? Beratus juta keluar. Jangan selalu mengira bila bersedekah 1 juta harus 10. Kita itu boleh mengharap kepada Allah mun maatur Tuhan, jangan. Terserah sih dia nak memberi nang apa kebalasannya. Nah, kada kau seorang maatur. Tapi pasti balasan Tuhan itu ada, kada bisa kada ada. Tadi siang ulun ada acara pelepasan jamaah umrah dengan Habib Muhammad di Dondang di wadah Pak Haji Alwi. Jadi memberangkatkan sekitar 318 orang berumrah. Tambah lagi tadi 30 orang sidin tulakakan sebujur-bujur pesawat.
Pak Jalwi mudahan sidin sehat apiat di dondang bujur pesawat ditolakakan. Jadi ada tadi berceramah itu Syekh Fikri Al-Katiri nya, ada Asy-Syatiri. Syatiri itu Habib, kalau Al-Katiri itu masyayikh orang Arab ya, Al-Katiri. Nah Sirin bekas rami bagus kisahnya. Apa beliau menceritakan di kitab yang beliau baca, memang beliau ini adalah alumni Darul Mustafa seangkatan Habib Hashim bin Syekh Abu Bakar. Mereka keluar sekitar tahun 2002 karena mereka ini kalau tidak khilaf keluarnya dari Hadramaut sekitar tahun 2002 kisaran itu. Kalau kayak Habib Hasan itu kan Dufa'ahula tuh, Habib Hasan tuh berangkatnya sekitar tahun 94 kalau kada khilaf. Karena Habib Hasan itu Dufa'ahula, Habib Hasan itu angkatannya Habib Jindan, Allah yarham Habib Mundir Al-Musawa, kayak siapa lagi, kayak Habib Soleh Jufri. Nah itu nang Duf'ah itu. Duf'ah berikutnya kan kayak Habib Ahmad Jindan. Nah Duf'ah sini nang setelah Habib Hasan ya Habib Hashim tahun 2002 mereka keluar. Setelah Duf'ah mereka ya Duf'ahnya Habib Muhammad Al-Atos, Habib Muhammad di Porpo. Duf'ah itu bulikan Duf'ahnya Habib Muhammad hanya rebuhan kami datangan. Terselisih hijau pang beberapa tahun dengan Habib Muhammad kada bertemu di sana. Jadi ujar Syekh Fikri tadi, ada dahulu Allah menyampaikan pesan kepada Nabi, mungkin di zaman Bani Israel dulu zaman Nabi Bahari, sampaikan kepada hambaku itu orangnya susah tapi beribadah kepada Allah kuat, tapi susah. Artinya kesusahannya kada menghalanginya beribadat. Kalau pang alasan mencari rezeki kemudian pina sembahyang lalai, umah sakitnya hidup kesian. Mana seorang sudah kada tapi penduitan di rumah, di dunia kada diisi rumah, kada diisi kendaraan, sembahyang ditinggal, kayak apa itu? Amun di dunia kada berumah lah, belum tentu anak kada berumah. Banyak orang sewaktu hidup kada berumah, sampai meninggalkan anak masih kada berumah. Begitu anaknya dewasa, sugih anaknya banyak nang gitu. Orang nih mati bapaknya masih dalam kondisi kada diisi rumah, yatim kada berumah. Begitu dewasa si yatim tadi banyak nang diubah Allah jadi sugih kehidupannya. Cuma artinya kehidupan dunia ini berputar-putar aja. Amun sakit tuh kada salawasan sakit, tapi mun di akhirat sakit ya beben, minimal sembahyang jangan ditinggal. Amun becari nang wajib barang jangan ditinggal. Amun nang sunah misalnya belum tegawi, mudahan tegawi, tapi minimal nang wajib jangan ditinggal. Sakit kan di akhirat, sudah di dunia sakit misalnya. Nah ini orang nih susah tapi beribadah kuat. Maka Allah katakan kepada Nabi, sampaikan kepada hambaku tuh tawari. Tuhan bertawar. Ujar Allah Ta'ala, kayak apa menurut ikam kalau misalnya Allah bantu ikam? Kayak apa menurut ikam? Allah akan bantu ikam. Tapi ikam pilih, jika umur ikam itu masih 40 tahun, ikam diolah Tuhan susah separo, diulah nyaman separo. Jadi jika umur ikam 40 tahun lagi sisa, maka 20 tahun ikam akan miskin, tetap dibiarkan miskin. 20 tahun ikam diulah sugih. Tetapi Allah bertawar, ikam hendak nang mana berdahulu? Hendak susah berdahulu kah? Nyaman berdahulu kah? Mun ikam hendak 20 tahun susah, berarti 20 tahun sisa ikam nyaman. Bila 20 tahun sekarang nyaman, maka kena 20 tahun kemudian Allahullah ikam susah. Terserah ikam jaga ya pemilih. Maka ujar si Nabi tadi ulun sampaikan kepada si fulan. Datang ya, Allah Ta'ala bertawar. Kayak apa menurut ikam? Misalnya Allah Ta'ala mau olah ikam dibagi dua. Separuh hidup ikam nih, nyaman separuh, susah separuh. Ikam lebih memilih nyaman berdahulu kah, susah berdahulu kah? Sugih berdahulu kah? Sakit berdahulu kah? Nah laki ini rupanya bingung juga gue. Hadang jalun bulik lu nakuni bini di rumah. Han rupanya nang apa-apa keputusan bini itu sudah mulai bahari juga rupanya. Kadanya nang wahini, jangan anak apa-apa betakun bini bahari. Datang gore mendatangi bini, dingjar. Nabi datang memadahkan, Allah Ta'ala mewahyukan kita disuruh memilih. Sisa hidup kita ini bakal diulah separuh-separuh, nyaman sepalih, susah sepalih.
Cuma kita memilih yang mana, nyaman dulu kah separuh 20 tahun, ibarat adalah ibarat umurnya tuh 40 tahun, 20 tahunnya sugih, 20 tahunnya dikembalikan susah. Hendak nang mal kira-kira kamding. Kira-kira bebinian jawab yang mana ya? Kira-kira nyaman dulu kah susah dulu? Ayo, kira-kira nyaman dulu kah susah dulu? Hah? Kayak apa dan kamdan? Susah dulu kadang nyaman dulu dan? Susah dulu. Amun ikam takuni bini ikam bang, amun ikam kan hendak susah dulu. Mbah tuh hanya nyaman dulu. Mbah tuh 20 terakhir hanya nyaman kelak. 20 awal susah dulu. Kalau ikam takuni bini, kira-kira bini ikam milih nyaman dulu kan susah dulu? Nyaman dulu. Ah, kira-kira dan? Susah dulu kan nyaman dulu? Karena sudah anggap 20 tahun nyaman, 20 tahun susah. Kira-kira bini susah dulu kah nyaman dulu? Ah, nih ngati bebinian lah. Lamun dapat tawaran macam itu, pilih nyaman dulu. Kenapa? Karena nang dikatakan sisa umur ikam itu laki, itu yang berumur 40 tahun lagi. Amun bini belum tentu umur 40. Amun umur memilih susah dahulu, amun ia hidup 40 tahun lagi. Kalau bini hidup 15 tahun aja lagi, berarti nang nyamannya tuh karena bini anom. Kan gitu kalau iya kada? Iya kada? Jadi akhirnya nang rupanya bininya pintar dan pintar juga bininya. Sugih aja kayak dulu jar. Ujar nang laki kenapa kada milih susah? Bapak milih susah. Kita nih wayah ini sampai ini susah aja hidup. Nyata-nyata nyaman ada di hadapan, baik pilih nyaman dulu. Karena mun kayak itu aja nang laki 20 tahun sisa aja kita susah bilang, wah anggap aja tuh kita bebulik kadang asal. Kalau tapi sedih. Sudah nyala kita sarah hikam aja dah. Akhirnya sugih. Nah ternyata memang dua orang ini memang orang nang terdidik panglah orang ahli ibadat. Begitu sugih, inya merasa 20 tahun dijanjikan sugih. Kada bakal berkurang juga hartanya. Bahambur juga bersedekah. Selama 20 tahun tuh nah inya bersedekah terus, kada bakal susah juga karena janjinya memang sugih. Bakal nyaman separuh hidup. Umat tiap hari ini bersedekah nah. Pokoknya membagi nukar, pokoknya borong nasi kuning tiap isukan 1 miliar. Inya magun nyambat juga rebek banyak ya sekalian. Pokoknya berbagi tiap bisukan nukar nasi kuning 1 miliar. Malam berbagi, pokoknya berbagi terus gawian. Sampai berapa tahun, berpuluh-puluh tahun hidup dah. Dalam hatinya, aku ini sebujurnya ditakdirkan hidup berapa tahun lagi garang. Kok kada susah-susah? Ibarat itu siap juga sudah, kada bakal susah-susah. Datangi Nabi deh. Ya Rasul jan. Ulun ini betakun, anu benar kada bepang hendak bersiap benar kira-kira ulun ini susahnya kebila. Kan separuh nyaman separuh susah. Ulun ini susahnya bila. Jadi ujar Nabi tadi, Allah menyampaikan kepada aku bahwa ikam ini sudah melewati masa separuh hidup. Lewat sudah separuh. Lah, kenapa kada susah? Ternyata ujar Nabi tadi, Allah itu kan hanya menawari aja. Kamu hakun lah misalnya menawari aja. Ikam hakun lah hidup separuh nyaman separuh susah. Mun hakun milih mana kayak apa menurut ikam? Tapi di sisi lain Allah berjanji. Apa janji Allah? La in syakartum la azidannakum. Kalau ikam syukuri nikmat nang kubari, ku tambahi jatuhan saking ikam. Maka saat ini adalah Allah membuktikan apa yang Allah janjikan. Karena ikam yang 20 tahun itu bersyukur lawan nikmat nang Tuhan bari, maka sisa umur ikam ini kadada nang ikam dapat kecuali tambahan nikmatnya setiap saat. Itu menunjukkan apa? Menunjukkan janji Tuhan itu kada bakal diingkari Tuhan. Mesti Tuhan tepati. Cuma caranya terserah aja din kada kita matur. Cuma mun Allah berjanji itu Allah pasti tepati. Nah makanya maksud kita nang kebaikan-kebaikan itu tanam. Meskipun belum tentu kita melihat hasil. Karena kadang bukan kita kada melihat hasil, kita kada tahu bahwa yang kita nikmati itu hasil itu, gitu dah. Nang seorang hidup aman, keluarga tentram, hidup nyaman, awak sehat. Padahal tadinya bersedekah niat mudahan hartaku bertambah. Harta kakak itu aja, tapi ternyata rumah tangga dirukunakan. Ternyata akhirnya sehat, dikekalkan sehatnya dan seterusnya. Ya. Baik.
Jadi jangan disia-siakan setiap kebaikan. Kita lanjutkan. Jadi sudah masing-masing itu memiliki fadilah. Kita kembali ke salat. Anna sholata tahfadhu 'alal musalli a'dha as-sujud minan nar. Tadi yang pahala-pahala sudah kita bicara. Kemudian yang bicara dosa sudah jauh guguran. Belum lagi salat 5 waktu itu dikatakan Nabi macam orang beisi sungai di muka rumah mandi 5 kali sehari. Sungai mengalir. Anggap kayak setting di muka rumah ini kada kolam renang lagi sungai. Sungai yang deras, yang bersih, bukan kayak sungai kita ini. Sungainya bersih, jernih, kada ada buaya, kada ada apa, bersih, bujur-bujur bersih. Lalu kemudian mandi di banyu nang bersih tadi 5 kali sehari. Kira-kira awak bersih kada? Besukan mandi, siang mandi, sore mandi, maghrib mandi, mandi terus. Kira-kira awak bersih kada? Bersih kada? Maka kaitulah janabi orang nang sembahyang sehari 5 kali. Kira-kira adalah tersisa dosa di awak. Saking Allah ini hendak membersihkan umat ini. Cukuplah sembahyang, kada cukup. Habis sembahyang baca nang subhanallah 33, baca alhamdulillah 33, Allah akbar 33, tutup Allah akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila. Ya Allah. La ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyitu wa ala kulli syai'in qadir. Baca itu maka Allah akan mengampuni dosanya meskipun sebanyak buih di laut, sebanyak pasir di pantai. Jadi berapa lapis gawian ini gugur dosa terus coba. La ilaha illallah. Masih jual lalai lagi nang imbah bulik tuh. Nah imbah bulik tuh lalayam. Imbah bulik tuh jauh lagi dengan sembahyang. Jaka ibarat maghrib, jaka isya ke subuh jauh lagi. Jauh lagi, lawas lagi, tegawi pulang dosa. Tuh di dunia ini selisih waktu tuh ada nang kita ajan di sini 5 menit kemudian ajan di lain. 5 menit ajan di lain, sepanjang waktu ini ada terus orang sembahyang. Bayangkan tiap mereka berdoa Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Mereka berdoa macam itu. Kadang bersih umat ini. Sampai mati manusia tuh. Matinya kadang kawal laginya sembahyang, kadang kawal laginya berwudu. Berabah aja lagi. Maka disuruh orang kampung tuh untuk memintakan ampun seganinya. Ya lewat sembahyang. Sembahyang tuh mintakan ampun enggak? Isinya Allah kada ada sujud, kada ada ruku kan? Karena sebenarnya sembahyang ini bukan kita sedang mengagungkan Tuhan, tidak ada sujud. Ini inti dari sembahyang ini doakan si mati. Makanya doa isinya. Dan kita dipaksa berdoa real. Bila ente sekampungan kada berdoa, sekampungan ente berdosa. Saking harus didoakan, kada bisa kada. Ente kada berdoa, sekampungan membiarkannya terbengkalai, sekampungan berdosa. Itu ibaratnya tuh sampai keinyak kada kawa begawi dipikirkan kayak apa caranya bersih dari dosa sebelum masuk kubur. Pun andai masuk kubur joblang, masih diisi dosa aja. Berapa banyak tiap hari orang nang mahatamakan Quran, mereka melewati ayat di dalam Al-Quran berupa doa Rabbana ghfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Rabbana ghfir lana, ya Allah ampuni kami. Rabbana ghfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dan begitu juga saudara-saudara kami yang mati berdahulu membawa iman. Didoakan itu setiap wali-wali membaca Quran melewati ayat ini, melewati doa ini. Berapa juta wali hidup di dunia ini melewati ayat tadi. Kira-kira kada dihapus Tuhan enggak dosa-dosa mereka? Katakan terakhir kena Imam Mahdi turun. Imam Mahdi membaca ayat itu meminta lawan Tuhan, karena dikabulkan Tuhan lah berminta Imam Mahdi itu. Atau Nabi Isa kena turun di akhir zaman. Nabi Isa meminta itu kepada Allah Ta'ala, kada dikabulkan Tuhan lah kira-kira. Saking Allah menghendaki umat dibersih. Jadi jangan kita memandang umat ini, memandang orang itu seakan-akan kotor. Karena ini umat yang disayangi Tuhan. Umat yang disayangi Allah. Karena apa? Karena ini umat Nabi.
Bila inya salah maka tegur inya karena kesalahannya tadi. Lamun membenci, memusuhi, mencaci jangan. Karena disayangi Tuhan dan inya belum mati lagi. Kalau pina detik-detik inya mati, Allah beri inya petunjuk. Lalu inya bertobat. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang nang bertobat dari dosa tu rela nang kayak kada berdosa sama sekali. Seumur hidupnya bulah dosa, hendak mati inya bertobat, habis dosanya kada ada bersisa. Jadi menagur boleh, mengatakan boleh, menasehati boleh, menghina jangan, menyambati jangan. Takutnya kalau pina menyambati orang berdosa terbulik dosanya itu ke kita. Kalau pina kita terfitnah kada mati sebelum menggawi dosa seperti yang inya gawi, itu bahaya tuh. Itu pintang itu nang membersihkan dosa. Nah ada pulang nih, baru masuk kita hadis ini. Ujar Nabi, kita lihat hadis ini. Ini ujar Said Maliki masih. Ujar Sidin bahwasanya sholat itu akan menjaga anggota sujud dari api neraka. Nah ini yang lain pulang nih. Setiap kita sujud, semua anggota sujud ini kada masuk neraka. Anggota sujud apa jalan? Dahi, tepuk tangan, lutut, batis kita, 7 anggota sujud. Itu akan dijauhkan dari neraka. Ini ngarannya ujar ulama min itlaqil juz bi iradatil kul. Nang disambat kada semuan, tapi nang dimaksud semuan. Kadanya mau bang, nang kada masuk neraka tuh dahinya aja, tapi batisnya di neraka, kadanya mau kayak itu. Bilanya dimaksud anggota sujudnya kada kena neraka, berarti seawakannya kada kena neraka. Mana jar Ustadz Ping malam tadi kada tapi kelihatan kada ada batang hidungnya. Berarti kayak itu jar awaknya ada ai, batang hidungnya nang kada ada. Kadanya kayak itu batang hidung tuh berarti urangnya seikungan kada ada. Bila dikatakan inya kada masuk neraka anggota sujud, berarti seawakannya memang kada masuk neraka. Lalu kemudian di dalam sebuah hadis, waja'an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu fi haditsin tawil, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yudrabus siratu baina dhahranai jahannam. Maka dibentangkan kena itu jembatan Siratul Mustaqim di antara dua sisi neraka. Jadi kena orang melintas tuh. Melintasi ya kalau bakal diseberangi itu intinya. Cuma menyeberangi ini ngeri, jangan dipikir model kayak nang apa nang acara Jepang tuh apa namanya? Nang kayak sebelum loncat dia namanya Ninja Warrior. Biar ahli Ninja Warrior kada kawas Siratul Mustaqim ini kada kayak itu. Jangan dipikir nyaman nyeberangi sirat ini. Fa akunu awwala man yajuzu minar rusuli bi ummatihi. Aku ini ujar Nabi adalah yang akan pertama kali menyeberanginya bersama dengan umatku. Oh kada kawan yang lain, umatku dulu jangan Nabi yang nyeberang. Wala yatakallamu yauma idzin ahadun illa rusul. Dan saat itu kada ada suara, kada ada nang bepandir. Nang bepandir di waktu itu cuma nabi-nabi aja. Nang lain sibuk memikirkan aku ini kawan nyeberang kada. Maka masing-masing umat nih menyeberang. Kada ada nang bersuaranya, nabi-nabi aja nang masing-masing bersuara. Apa nang disambat oleh para nabi tadi? Maka ujar Nabi wa kalamur rusul. Adapun apa yang dibaca oleh setiap rasul, Allahumma sallim sallim, ya Allah selamatkan umat ulun, selamatkan umat ulun. Itu masing-masing nabi karena meminta supaya umat mereka selamat. Wa fi jahannam kalalib mislu syauqis sa'dan. Dan di neraka itu ada pengait. Ada pengaitnya seperti duri sa'dan. Sa'dan itu apalah lain sa'dan. Sa'dan, duri sa'dan itu model ini bentuknya bulat. Seluruh bagian tubuh bagian ini ada duri-durinya. Kayak apalah. Pernah lah melihat mainan kekanakan nang kayak karet teng ada tanah. Nang mainan kekanakan kayak karet yang elastis itu kan ada nang duri-duri ibak. Oh ada bila pelem-pelem bahari, pelem-pelem kolosal bahari nang kayak pelem Brahma Kumbara, Kamandanu itu ada musuhnya tuh nang ngulilingakan rantai, ujungnya tuh bola besi nang tajam. Nah anggaplah kayak buah durian ranai, lambat mana nyambat.
Jangan mulai tadi nyambat buah durian. Kawan maka memikirkan sampai kano. Ya anggap kayak durian modelnya, tapi kada kayak durian, Bang. Pokoknya intinya ini pengait tajam. Pengait ini berayun-ayun. Nah. Hal ra'aitum syaukas sa'dan. Ika pernah aja Nabi melihat duri sa'dan itu kepada para sahabat. Kalau kita kada suka melihat lah. Ujar Nabi fa innaha mithlu syaukis sa'dan. Kalau melihat langsung kita kan melihat dari gambar-gambar yang ada di penjelasan-penjelasan di YouTube tuh, atau di Google kayak apa tuh syaukus sa'dan. Ujar para sahabat ingin tahu kami. Tapi ujar Nabi jangan ikam bayangkan begitu. Tidak ada yang mengetahui besarnya kecuali ganal itu kena duri. Itu pengait tuh ganal. Takhtifun nasa bi amalihim. Ini akan mengait manusia sesuai amal masing-masing. Hai, jakanya nyeberang aja ala kulli hal. Ini ada yang menunggu. Pengait tadi itu menunggui. Nah makanya kembali kepada Ninja Warrior. Ninja Warrior itu bila nyeberang ada juga yang berintangan. Tunggu rintangan lewat, anyar loncat. Tunggu rintangan lewat, anyar loncat. Nah ini kan ada kawa diakali kayak itu. Lalu dikatakan faminhum man yubaku ayyuhlaq bi'amalih. Ada orang nang diantara mereka itu nang jaka bahasa kita awaknya itu habis dicabik-cabik sampainya binasa, tercabik-cabik seluruh tubuhnya binasa. Terus tercabik-cabik itu kan ada kisah lagi ke neraka sudah gugurnya, dikoyak tubuhnya. Wa minhum may yukhardal. Yukhardal itu dikatakan muqatta. Ada yang kaitan itu tidak memoyak-moyak tapi memotong bagian tubuhnya. Maka tidak mengoyak habis sampai terjatuh, tapi terpotong-potong bagian tubuhnya. Ada yang jatuh, sumayanju, ada juga yang selamat, tapi melalui pengorbanan yang begitu besar. Hatta idza aradallah rahmatan man arada min ahlin nar. Sampai akhirnya kesimpulannya ada nang nyebrang tuh selamat, ada nang gugur. Tapi ada juga nang nyebrang kayak kilat tuh ada. Ada nang marangkang macam-macam lah modelnya. Mudahan kita selamat berataan. Lalu singkatnya, ketika mereka sebagian selamat sebagian ke neraka, lalu kena Allah Ta'ala menyuruh untuk mengeluarkan orang nang hendak dirahmati Tuhan dari umat Nabi nih. Keluarkan ya Allah Ta'ala nang beriman lawan Tuhan itu. Meskipun dari zaman Nabi Adam misalnya siapa nang beriman kepada Allah sampai hari kiamat asal ada iman dikeluarkan. Fa amaral malaikata ayyukhriju minan nari man kana ya'budullah. Maka Allah memerintahkan kepada malaikat untuk mengeluarkan siapapun yang menyembah Allah. Fa ya'rifunahum bi atharis sujud. Maka malaikat mengenali mereka dari tanda sujud itu. Wa harramallahu ta'ala 'alan nar an ta'kula mawdi'as sujud. Dan kemudian Allah mengharamkan api neraka untuk memakan bagian-bagian nang inya sujud. Nah, fayakhrujuna wa qad imtahashu. Maka kemudian mereka pun dikeluarkan daripada api neraka, tetapi wa qad imtahashu ai ihtaraku, tetapi mereka begitu keluar neraka itu sudah hangit. Nah, ada orang kelak di dunia ini dahinya hirang, awaknya putih karena inya sujud misalnya. Di hari kiamat terbalik, dahinya tuh selamat daripada, tapi awak jarang lain hangit. Karena tempat-tempat sujud kada dibolehkan nerakanya tuh. Tapi awak orang lain hangit. Kita kada tahu hakikat azabnya kayak apa, Allah yang tahu itu. Cuma walhasil ketikanya keluar dari neraka hangit. Ya baru dibanam. Lalu mereka masuk surga. Masa masuk surga hangit gitu. Dah kadang masuk surga hangit. Kadang surga itu dibunga kasakan berataan. Kayak apa aja muha kita di surga bungas berataan. Dan di riwayat mengatakan umur di surga itu 33 berataan. Wah 33 tuh bunga bungas, dasar bunga bungasnya orang mau nang dasar bungas. Ya umur 33 tuh orang bungas, men orang bungas. Ulun tak baca di mana lah, kadang. Oh di dalam kitab orang tuh bila masuk surga. Berarti ini kan orang nang pendudian benar nih.
sudah habis beratan ke surga, inya karena terakhir dikeluarkan dalam posisi inya hangit. Lalu kemudian dikatakan ayusabbu alaihim ma'ul hayah, lalu inya diberi karena dimandikan dengan air abadi, air kehidupan. Ma'ul hayah namanya, ma'ul hayah dimandikannya dengan air itu. Lalu kemudian berubahnya jadi kayak asal pulang, bungas, langsung bungas berubah. Air abadi itu merubah. Karena semua berasal dari air kehidupan kita, nah kisahnya. Sebagaimana filsafat yang diberikan oleh kakek penidur kepada Wiro Sableng waktu muhanya rusak melawan sepasang setan dari Tenggarong. Gitu. Ya kada setting. Nah, hafal juga bahari nang film Wiro Sableng tuh. Bahari kan kalah tuh Wiro Sableng melawan nang sepasang anu lah. Ya pendekar dari Tenggarong tuh, sepasang setan dari Tenggarong bahasanya kayak itu nah. Anu kisahnya Wiro Sableng rusak kalau muhanya tuh. Yang sampai berganti pemeran dari Ken berubah. Nah itu betimpungas kisahnya si anu bermasuk ke dalam banyu belerang bang itu kisahnya. Lalu kemudian di banyu itu berubah muhanya jadi bagus lagi. Nah kayak itulah kena, tapi itu kada kayak itu bang, maksudnya gambaran aja kayak itulah orang kena di dalam surga. Begitu inya dimasukkan ke surga, inya disuruh berculup di dalam banyu abadi, banyu hayat namanya. Nah sedikit ulun mengisahkan ma'ul hayat, ulun membaca di dalam kitab kalau kada khilaf Asrarul Masail. Tolonglah. Ya Asrarul Masail ya. Di kitab itu menceritakan tentang Nabi Khadir. Ulun membaca beliau mengutip riwayat. Ada riwayat sebagian ulama mengatakan bahwasanya Nabi Khadir itu bersepupu lawan Iskandar Dzulqarnain. Ulun membaca ada sidin mengutip riwayat bahwasanya Nabi Khadir itu bersepupu lawan Dzulqarnain. Kenalah ulun di mana kita zaman nak keringat kena mun anu. Kesimpulan ulun menceritakan aja di kitab itu dikatakan karena mun terdapat insyaallah kena dilihatkan di kitab itu walhasil ketika membahas tentang Nabi Allah Khadir. Amat mana amat? Berada amat ambil di perpus warna habang gitu. Warna habang. Fi bayani asrar ba'dil masail kita. Asrarul masail. Coba lihat. Nah, di dalam situ hasil dikatakan imam apa Nabi Khadir itu bersepupu Dzulqarnain. Nah, jadi mereka berdua ini mendengar riwayat tentang Ma'ul Hayat bahwa Ma'ul Hayat itu ada di andak di dunia. Lalu kisahnya Ma'ul Hayat ini di dalam legenda-legenda yang kita dengar kisahnya, kada usah bicara kitab itu, ulun dari dulu dari kekanak itu kada ketujuh membaca buku-buku dari berbagai macam cerita. Ulun membaca buku kisah tentang Cina, bukunya kada bahasa Cina, bahasa kita, cuma tentang Cina. Ada buku tentang kerajaan-kerajaan dahulu yang hampir di setiap legenda itu mengenal yang disebut dengan Ma'ul Hayat. Jadi kalau setiap cerita itu mengenal yang namanya air abadi. Itu seakan-akan air yang dicari oleh setiap peradaban. Sampai ada film-film tuh diulah orang. Macam filmnya siapa yang anu tuh? Itu inya kan kisahnya berlayar mencari air abadi. Nang kisah bajak laut tuh. Inya mencari air abadi. Inya cari banyu abadi tuh. Nah, air abadi itu di dalam riwayat dikatakan ditemukan oleh Nabi Khadir dan Nabi Khadir meminum air itu, itulah kenapa beliau dipanjangkan umur sampai hari kiamat.
Itu ulun membaca di dalam kitab itu Nabi Khadir meminum banyu tadi. Maka Nabi Khadir dengan izin Allah tidak mati sampai kiamat. Menurut pendapat yang mengatakan Nabi Khadir masih hidup. Lah, jadi mencarinya Iskandar Zulkarnain bang, Iskandar Zulkarnain sudah wafat. Nabi Khadirnya yang masih ada. Sampai kena Nabi Khadir itu mendustakan Dajjal di akhir zaman. Nah itu Maul Hayat, ulun pernah membaca itu. Kita kembali lah, kita bicara tadi tentang orang yang dibakar lalu kemudian masuk surga lalu kemudian dibersih, berarti kan orang paling terakhir kalau nih. Nah lalu kita lihat apa yang ia dapat, yang orang terakhir ini tadi inya masuk surga terakhir dapat apa yang di surga, kan gitu lah. Inya terakhir masuk surga, maaf dengan kalimat ini, inya orang nang maaf sekali lagi, inya paling rendah derajat di surga. Di surga tuh ada derajat-derajat ya Allah. Apa nanginya dapat? Nih lihat. Diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ujar Nabi, inna adana maq'adi ahadikum minal jannati ayyaqula lahu ayyuqala lahu. Dikatakan kepadanya, tamanni. Hendak apa kamu na? Artinya hendak apa terserah kamu aja gitu. Orang yang paling rendah kedudukannya di surga, maka dikatakan kepadanya tamanni. Tamannya apa nang ikam hendak apa ikam? Maka jadi ya Allah ulun hendak beisi tanah nang kaya ganalnya dunia ini. Misalnya, oh ya Allah ulun hendak pokoknya beisi tanah kada sehektar lagi, sehektar alang-alang. Ulun hendak beisi tanah, rumah, istana nang ganalnya nang kaya bumi nih. Oh my, maulah rumah nang kayak itu. Jangan dihayal-hayalkan. Mun di dunia bingung kita. Di dunia sebenarnya saking sugihnya membangun rumah pokoknya supaya dikenal orang, rumah jendela 1000. Wah, rumah 1000 biji bisa jendela. Jadi pembantu tuh bila bisukan tuh membukai jendela kada sawat terbuka maghrib hari. Saking banyak 1000 jendela. Abu ya 1000. Hanya berapa terbuka maghrib hari ngitu pulang ngitu aja buka tutup pembantu. Maka dikatakan tamanni, maka faya tamanna, makanya memahayalakan, menginginkan apa nanginya mau macam-macam, pokoknya bini sekian, istana sekian, pokoknya hendak kayak ini apa aja atur kan, hendak apa, kisahnya di surga itu dikatakan begitu. Fayuqalu lahu, maka dikatakan kepadanya, ditanyakan kepadanya, hal tamannaita, sudah kayak kam menghendaki apa nang kam hendak? Ikam nih masuk surga nih hendak apa ikam di sini? Udah aja ulun hendak pokoknya jaka ibarat kita berisi rumah nang kayak dunia, ulun hendak berisi istana nang megah, pokoknya hendak bini sekian, pokoknya atur aja tuh. Kenapa ajar nang bini sekian tuh dibawa-bawa aja ajar. Apa kemudian? Lalu dijawab, fa inna laka ma tamannait. Apa nang ikam handaki itu kami bari. Ambil. Kada ada batas. Apa aja. Minta aja. Kada bakal dibatasi. Apa aja. Laka ma tamannait. Kamu akan dapat apa nang kamu mau. Ikam hendak diisi tanah nang ganala kayak dunia. Kami bari. Wa mithluhu ma'ahu, dan kami tambahi seperti apa nang ikam hendaki. Jaka ibarat ikam mahayal dapat duit seberapa nyambatnya? Di atas triliun apa? Triliar. Di atas triliun apa? Triliun. Han, kasihan aja pang kita nih kada tapi tahu juga nang di atas melihat aja gini kada triliun tuh nang kayak apa? Bilion tuh apa? 1000 triliun. 1000 bilion bang bilang. Nang bilion tuh aja kalkulator kada kawal lagi mana heng kalkulator jaka kalkulator mahayal ya Allah ulun hendak beisi duit sesasak dunia emas nih dunia nih sasak lawan emas isinya, maka Allah akan memberi apa nang inya mau walahu mithluh, dan ditambahi pulang 2 kali lipat dari itu. Itu yang paling ya bahasa kita apa nang dikehendaki dibari ditambahi pulang didobelkan.
Jadi mun nak bercita-cita kada usah meskipun boleh aja aku ibu kota baru jar mudahan bisi rumah di situ. Mudahan bisi rumah di surga nah. Amin. Masalah rumah di ibu kotanya baru jadi seorang tahun berapa jadi ibu kota? Nang kada terlihat ada rumah masih anu. Mun magun jua hendak mahandaki itu tamaki nang kekal. Nih sampai terakhir kada apa juga selajur anu aja nih. Wa yu'tal mu'min ini riwayat Imam Tirmidzi. Marah ada sambatnya hadis juga. Ujar Nabi, yu'tal mu'min fil jannah kuwatan kadza wa kadza minal jima'. Terus ingin lah harus ingin biasa. Sampaikan jaga kada. Terus. Ini rangkaian hadisnya, Beb. Teruskan aja kah? Terusnya, Beb. Ya sudah, ya. Orang beriman yang masuk surga itu, jadi orang di surga itu, maaf kan kisah tadi kisah banyak bini, banyak bidadari kan dasar kayak itu. Tapi mun bini banyak anu jar ulun jar anu ada nang anu kai jar pian anu kayak karena di surga kayak pian bini banyak bunga-bunga macin aku di dunia aja manggah jangan mau ukur dunia bujur manggah di situ kada manggah lagi kayak pian di dunia nih masih kau aja juga diakal-akali hendak kuat tuh yang minum madu misalnya nih ada Habib Fitrah berjual madu minum madu ikhtiarnya pakai apa di dunia tapi di akhirat ini kayak apa? Lamun memang Nabi menyampaikan bukan mesum bukan apa, tapi memang kayak itu. Ini gambaran aja sebenarnya. Dikatakan orang itu ketika di akhirat tuh makanya urusan bini Jepang dia ada juga banyak nang lain. Nang paling nikmat itu karena melihat kepada Tuhannya Allah. Itu nikmat di atas segala-galanya. Inya melihat Nabi, bertemu Nabi, kenikmatannya di situ kena. Cuma diumpamakan apabila inya diberikan masuk ke surga, jika di dunia itu nak uyuhan, maka di akhirat cari siapa manusia ini paling kuat, paling kuat. Siapa paling kuat? Nang sanggup berhubungan tuh mulai awal Agustus sampai akhir September. Siapa yang paling kuat? Yu'talahu fayu'tal mu'min quwwata mi'atin. Maka ada orang terkuat di bumi ini, maka inya diberi 100 kali lipat kekuatan orang itu. 100 kali lipat. Amun di dunia untung kada kayak itu. Amun di dunia sampai kadosa 110 kali lipatnya belancat. Iyalah. 100 kali lipat ada orang nang tahan 5 jam, 6 jam, 7 jam. Amun 10 kali lipat 7 jam, 70 jam aja hadirin. 2 hari setengah. Jika ibaratnya mulai Rabu, ampehnya pas orang berjumatan. Napa tak kasih ini membahas ya? Ini bagus kitab nih, Majmu'atul Fawaid. Bagus nih kitabnya. Ya anu dari hadis itu anu aja kasih bebinian jangan juga kemudian anu lain. Jadi walhasil bebinian harus takutan juga laki banyak bisi bidadari segala macam tuh harus tapi dipikirkan karena di situ tuh kada janang itu Jepang Dano itu tuh gambaran aja gambarannya pada akhirnya surga itu mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar itu sekarang pikirkan aja kalau orang tulah hidup di higa mahakam di higa sungai hidup nang kayak misalnya Buya Suryani hidup di Gambut parak sungai Padang Baru misalnya hijau melulu lalu dikatakan di surga itu tajri min tahtiha al-anhar di situ sungai mengalir ujar orang nang hidup di pinggir sungai nah di higa sungai belang aku berdiam jar padahal sebenarnya kada boleh begitu karena kada sesuai dengan kira surga itu indah kada bisa diremeh-remeh kan tapi maksudnya bayangkan ketika itu adalah orang-orang Arab turun ayat itu di masa-masa orang itu tandus kada tapi bebanyu harinya panas ulun waktu di Hadramaut ulun ingat benar kejadian ini waktu itu kami belajar Ihya dengan Habib Muhammad itu dari jam 10:30 sampai zuhur ya Habib Muhammad membaca Ihya dengan membaca Muhadzab
mulai jam 10:30 sampai zuhur, dari Rubat tulak ke rumah Habib. Harinya panas, ulun termasuk ulun, ada beberapa kawan pernah tulak seping minjam surban seping ke rumah Habib tuh, mulai Rubat lumayan juga musim panas banar. Nah ulun mulai Rubat tuh enak kayak mulai Rubat apa mun panas banar kayak di banu. Cuma mungkin Habib lah ada juga pang waktu itu ketakutan mun kena panas mana panas mana latat muha, mana panas mana latat, panas kada ada awan-awannya lalu. Maka kalau panas langsung matahari mah tuh kurang lebih lah anginnya lo panas, angin nang berhembus tuh panas. Biar malam aja deh, biar malam anginnya panas. Wah kita bilanya sudah di situ tatamu kawan nang lucu belucunya kita tertawa rapit bibirnya karena bibir ini garing, tertawa kita tertawa brak rabit. Jadi bila panas jangan kita tutupkan. Di satu sisi kepanasan, yang kedua takutan latat. Sampai ke rumah Habib menunggu dulu di luar sampai Habib membuka lawang. Begitu Habib membuka lawang melihat nang murid kainian berataan, ujar Habib buka berataan. Apa sih lelakian takutan hirang? Ingat benar kata-kata apa jar Habib lelakian takutan hirang. Nah jujur aja sepanjang jalan itu ulun tuh terbayang dalam hati ulun berjalan dari Rubat ke rumah Habib, pantas dalam hati ulun gambaran dalam Al-Quran itu air yang mengalir begitu deras, dingin daripada salju, manis daripada madu. Ulun waktu membayangkan itu lezat mana rasanya. Ulun tuh terbayang sungai nang dingin di hari seorang kapanasan, itu rasa nikmat mana membayangkan itu. Tapi hakikat surga kayak apa? Wallah, jangan intinya surga itu sudah dijelaskan. Mala ainun ra'at, surga itu kada pernah dilihat mata keindahannya. Wala udhunun sami'at, dan tidak terdengar oleh telinga manapun. Artinya hakikat surga sebenarnya itu belum pernah lagi diceritakan. Hakikatnya kita kan ada yang tahu, karena wala udhunun sami'at, telinga tidak pernah mendengar tentang ceritanya. Wala khatara ala qalbil bashar, dan ini tidak pernah terlintas di hati manusia. Bila di hati pian tuh terlintas lah, surga tuh nangka ini terlintas di hati, berarti surga tuh kada kayak itu. Jazakallahu khairan. Bila di surga itu dah kita di dunia terlintas, surga tuh rupanya nangka ini kayak ini, surga kada kayak itu. Wala khatara ala qalbil bashar, tidak terlintas di hati orang indahnya bagaimana. Bila masih terlintas juga surga tuh kada kayak itu. Tidak terbayang. Itu hakikat rahasia yang Allah beri kepada orang-orang yang Allah kehendaki di hari kiamat. Mudahan kita menyaksikan dan memasukinya berataan. Fayambutuna nabatal hibbah fi hamilis sail, maka inya akan tumbuh seperti tumbuhnya, jika bahasa kita hibbah itu macam-macam yang jenis biji-bijian kayak padi, kayak gandum, bagaikan padi yang tumbuh di pinggir sungai. Nya bila pehumaan itu di pinggir sungai dasar anu guru lah bagus jadinya labat anunya, nangka itulah kisahnya. Wallahu a'lam bisawab. Ini anu banarai, artinya mudah-mudahan kita berataan selamat mengisahkan nang Nabi ini kan hadis. Nabi mengisahkan bahwa ada orang nang akhirnya dari neraka tuh dikeluarkan lalu kemudian dimasukkan surga, tapi begitu masuk surga inya akan dibersihkan sebersih-bersihnya dan inya mendapatkan apapun yang inya mau dan diberi lebih dari yang dikehendakinya. Subhanallah. Tuh. Tapi nang kita kehendaki di surga itu tidak lain adalah kebersamaan dengan Nabi. Kada usah mikirkan derajat mana kebersamaan lawan Nabi. Bila sudah lawan Nabi kada mungkin di derajat yang Bila Nabi itu pasti sudah di derajat tertinggi, maka ma'iyah kebersamaan nih nang dicari. Kayak apa terserah pian, jalannya banyak aja. Ada di antaranya orang nang ketujuh menyantuni anak yatim, menyayangi anak yatim, memelihara anak yatim. Ujar Nabi, ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Aku lawan orang memelihara anak yatim, kayak ini dalam surga. Kayak ini, kada kayak ini. Ini jauh jarinya. Atau antara kanan kiri, kada kayak ini lah. Lalu dikatakan dobitnya ujar ulama, wa farraja baina usbu'aihi qalila. Lalu kemudian Nabi merenggangkan sedikit kayak ini. Artinya parak
Berarti kalau inya menyayangi anak-anak yatim, inya akan berada di derajat tinggi. Apalagi jalannya banyak bersalawat kepada Nabi. Nah, apalagi jalannya menghidupkan sunnah Nabi. Banyaklah jalan. Nah, jadi jalan itu tempuh supaya ada bisa memiliki sesuatu yang kita berkait lawan Nabi. Atau minimal cintai orang nang cinta lawan Nabi, karena orang nang cinta lawan Nabi akan bersama Nabi. Kita cinta lawan Sidin, kita bersama Sidin, maka bakait aja tuh. Lah, guru Darmawi Parak misalnya lawan Habib Syekh. Habib Syekh datang ke Samarinda, lalu hendak bertemu guru Darmawi, ditelepon guru karena Parak. Jar Habib misalnya, guru Darmawi pian ke sini udah bertemu. Ya kita makanan, datang guru Darmawi. Lalu guru Darmawi ini lawan Abduh Parak pulang karena Abduh ini lawan guru Parak. Ujar guru Darmawi, "Duh, ikam sibuk kah? Kada ayo umpat aku sini, ikam supirkan mobilku." Tulak juga Abduh. Begitu sampai di sana, guru Darmawi bertemu Habib Syekh, Abduh bertemu juga. Meskipun kada di sebelah Habib Syekh langsung, tapi Parak lawan Habib Syekh. Karena siapa? Karena guru Darmawi. Guru Darmawi Parak Habib Syekh. Abduh memaraki guru Darmawi. Maka guru Darmawi makan, Abduh diberi orang makan ya. Nah, jadi kita mencari paraknya kita dengan orang-orang soleh. Yang mana orang-orang soleh itu hatinya tertambat lawan Nabi. Mudahan selamat dunia akhirat kita bertahan. Insya Allah kita lanjutkan minggu akan datang. Ulun mohon maaf hari ini banyak bercerita ya, kada masalah sih sebenarnya. Itu tuh hanya memberikan gambaran-gambaran. Lah, jadi surga itu hakikatnya bukan yang kita memikirkan kayak apa di situ bisi bidadari banyak, rumah banyak, gedung banyak, bukan. Tetapi di dunia ini sedang sudah kita banyak lalai dari Nabi, banyak kada ingat di Nabi, maka kita minta kepada Allah di hari kiamat karena mudah-mudahan parak bana lawan Nabi, nang kada berpisahan lagi. Makanya ada sahabat ketika Nabi tanya, "Ikam hendak apa? Hendak apa ikam?" Maka ujar sahabatnya, "Ya Rasulullah, uridu murafaqataka fil jannah." Nang ulun minta satu aja, supaya ulun ini di surga tak imbai jualan pian parak. Karena ulun ini sedih kalau di dunia ulun parak tapi di akhirat jauh kayak apa ulun. Ulun nih di dunia ya Rasul hidup lawan pian satu kota, anda ke rumah pian nyaman. Begitu di akhirat orang banyak banar karena umat memaraki pian, ulun jauh, ulun kada hendak, ulun hendak parak lawan pian. Ai Nabi bisa, tapi tulungi aku jar Nabi, ain nih kasrati sujud. Cuma jar Nabi kam di dunia rajin-rajin lah sembahyang. Artinya ada usaha di dunia, sembahyang rajin-rajin, insyaallah karena jar Nabi kamu akan bersama aku dan parak lawan aku di surga. Wallahu a'lam bishawab. Mudahan kita selamat berataan, panjang umur, sehat afiat, husnul khatimah ba'datul umur, fi khairatul afiyah, dan mudah-mudahan nang bisi hajat dan hajatnya kabul. Yang garing segala penyakit tadi angkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan semua yang hadir tidak akan mati kecuali dalam keadaan husnul khatimah ba'datul umur, fi khairatul afiyah. ونسأل الله يغفر لنا الذنوب ويفرج عنا كل الكرب على هذه النعمة على كل من هو به سلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. مالك يوم الدين إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.